بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Умдатул Ахькам чохь Бухари, Муслим барт хилла хьадис хьаоьцур, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, ламаз дуьйцуш дара вай, цо Къуръан муха доьшуш хилла, сураташ муьлха деш доьшуш хилла шен ламазгахь. Тахана а 90 долу хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла. Тахана 90 долу хьадис ду, Делан Элчано, Джабирс далош хьадис ду яра, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, МуӀазигара хабар деанчу хенахь МуӀаза шен къоманна имам хилла-кх, ламазе хьалха волуш, тӀаккха и Делан Элчанца ламаз дай дӀавоьдий, цул тӀаьхьа шен къоманна хьалха а волий, ламаз деш хилла цо. И тӀаккха цо цхьана буьйсанна, ну, наггахь дахдеш хилла-кх цо, Бакъара деша волийла иза, шен ламазгахь тӀаккха царна тӀаьхьара, цунна тӀехьара, тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ болу нахах цхьаъ тӀаьхьара ваьлла, шен ламазе дӀавахана-кх иза. Яра шен ламаз деш лаьтташ волушехь. ТӀаккха иза цунах оьгӀаз гон МуӀазас, цунна иза мунафикъ ву аьлла цӀе тоьхна а хилла. ТӀаккха и оцу саго тӀе а веана, Делан Элчане иштта иза МуӀазана реза воцуш къамел дина-кх цо иштта, шайн имама дӀахӀоьттина, иштта шен хьашт ду шен, шен тӀаккха болх бу шен, и болушехь дӀахӀоьттина Бакъара дийши цо шен пхьуьйра ламазехь аьлла. ТӀаккха Делан Элча оьгӀаз гон хилла цунна, «أفتان أنت يا معاذ», баьхна-кх цо цуьнга кхоуза. «أفتان أنت», хьо нахана фитна деш ву хьо, МуӀаз, баьхна-кх цо цуьнга. И тӀаккха цо цунна дина весет ду яра хьадаьллина хӀокху хьадисгахь, «فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى», и цаьрца хьайн ламаза дӀахӀуьттуш «سبح اسم ربك الأعلى» деша мегаш дацара ахь, «والشمس وضحاها» деша мегаш дацара ахь, «والليل إذا يغشى» деша мегаш дацара ахь аьлла, и кхо сурат царна весет дина-кх Делан Элчано МуӀазана, хьайн тӀехь лаьтташ нах хилча, тӀаккха нах гӀелбелла пхьуьйра ламаз хилла иза, тӀаккха нах гӀелбелла хан ю-кх иза. И тӀаккха иштта сураташ деша мегаш дацара аьлла Делан Элчано, и цхьа ах страница дӀалоцуш сураташ ду-кх уьш дукхах дерш. «فإنه يصلي وراءك», хьуна тӀаьхьахӀиттина болу нах тайп-тайпана бу хьуна, царна юкъахь воккха саг ву хьуна, царна юкъахь гӀийла верг ву хьуна, царна юкъахь шен болх болуш, шен хьашт долуш, дӀаваха везаш саг хир ву хьуна аьлла Делан Элчано билгалдаьккхина, хьайн тӀаьхьа лаьтташ болу нахана Ӏуналла де аьлла. И тӀаккха иштта Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, весет ду яра тӀаьхьа лаьтташ болу нахаца царна, цаьрца кӀеда-мерза хила везаш хилар, тӀаккха церан хьал дустуш хила везаш хилар, и ша шен хьоле а ца хьош тӀаьхьа лаьтташ болу нахе хьажа веза иза, ша лаьтташ валехь, ша ламаз деш валехь иза, шен мало дахда йиш йолуш ву иза, ламаз милоха. Амма шен тӀаьхьа лаьтташ болу нах шен бевзаш ца хилча, ша маьждиг чохь имам хуьлийла иза, я, масалан, цхьа йоккха жамаӀат хуьлийла, цунна тӀехь шен тӀехь бевзаш, нах бевзаш боцуш, и царна юкъахь тайп-тайпана нах хила йиш йолуш бу, резко шен чу иккхина ламазе дӀаваха нийят долуш верг хила мега, тӀаккха цхьаверг гӀийла хила мега, цхьаверг цомгуш хила мега, и тайп-тайпана бу-кх и нах тӀаьхьа гӀитташ болу. И цундела церан хьал лардан дезаш ву, хьалхаваьлла волу имам а цунна бакъо яц догӀу деха сураташ доьшуш, дӀа а хӀоьттина латта. ТӀаккха цо шен тӀаьхьа болчеран нийяташ галдоху, цо яра ваьлла валар бохуш, лаьттар бу тӀаьхьахӀиттина болу нах, цундела церан хьоле хьожуш хила везаш ву имам. Амма шен тӀаьхьахӀиттина болу нах бовза а бевзаш, шеца Ӏаш, масалан, кхо-виъ саг хуьлийла цуьнан царна, церан иманаш а девзаш, царна хазахеташ хуьлийла, масалан, или цара шаьш доьхийла, деха сурат деша вайна аьлла. Иштта меттехь цхьа галдаьлла хӀума дац, амма шен тӀаьхьа лаьтташ болу нах дуккха а болуш, уьш муьза церан хьал ца девзаш иза хилча, тӀаккха цо доцца дӀадерзадар дика ду цунна, иза суннат ду иза. ТӀаккха хьадискахь вайн билгал долу цхьадолу ахькамаш, иза а хьалхаваьлла имамо сураташ а, я деха а доцуш, я доца а доцуш, дешар суннат хилар. Иза цхьа ах патарх ду-кх иза, ах страница, иза а суннат хилар билгал долу окху хьадискахь. Делан Элчано кхаа сурат царна весет дина, и кхо и сурат а иштта ах страница сов долуш сураташ ду уьш. ТӀаккха юха хьалхаваьлла волу имам шен тӀаьхьа лаьтташ болу нахана церан хьоле хьожуш хилар, царна сагатдеш хилар а, иза а билгал долу вайна, иза сагатдан дезаш хилар билгал долу вайна а, иза а хьикмат хилар ду-кх иза хьалхаваьлла волу имаме. ТӀаккха иза а, масалан, тӀаьхьа лаьтташ болу нахаца царна кӀеда-мерза хила везаш хилар, иза а политика ю, иза а хьикмат долуш политика ю иза, и тӀаккха иза оцу политико шен хьалха бевлла хилла болу нах буй, оцу нахана тӀехӀиттина болу нах безабалийта нахана. Цаьрца царна юкъаметтиг дика хилийта цара оцу хӀумано, цундела оцу нахаца юкъаметтиг ларъе езаш ву хьалхаваьлла волу саг, я тӀехӀоттийна волу имам хуьлийла иза, я вали хуьлийла иза, оцу нехан хьал цо сагатдеш хилча, оцу нахана дукхавезар ву иза. ТӀаккха и хьехар Делан Элчан хьехар гучудолу вайна окху хьадисгахь, Делан Элчано дин тӀехь долуш долу хӀуманна тӀехь иза оьгӀазгочу хилар гучудолу вайна, тӀаккха муьлххачу хьехархочун тӀехь ду иза, Делан дозанаш хадийначул тӀаьхьа оьгӀазгӀо веш ву иза, шен дегӀан оьгӀазгӀо веш вац иза, Делан динан дозанаш хадийча оьгӀазгӀо веш ву иза. Делан Элчано аьлла цунна: «أفتان أنت يا معاذ», аьлла. Хьо хӀун дан гӀерташ ву, нахана фитна дан гӀерташ ву хьо аьлла. Цкъа сначала цуьнан човха вина цо иза, цул тӀаьхьа иза Ӏамо волавелла иза. Иштта дӀа ца вахийтина цо и човха а вина, хӀан-хӀа, яра дешаш хӀунда ца дийшира ахь царна, яра хӀунда ца дийшира ахь царна, яра хӀунда ца дийшира ахь аьлла, хьехам бина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах Делан Элчангара а хаза и адаман кхетар долчу агӀора, адамо дӀалоцур долчу агӀора цунна цо и хьехам беш хилар билгалдолу вайна окху хьадисгахь. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат цунна, шен умматан и сагатдеш хилар, и Делан Элчанна и шен умматан дог лозуш хилар билгалдолу вайна окху хьадисгахь, и цо цунна тӀехь хьагӀ бина болу нахаца цхьаьна, хьуна тӀехь лаьтташ гӀийла хила мега, цомгуш хила мега, воккха хила мега, шен болх болуш хила мега аьлла, Делан Элчано хьагӀ бина цунах царах, Делан Элчано сагатдеш хилар билгалдолу вайна окху хьадисгахь. Кху тӀехь шархьа дӀадерзор ду вай окху хьадисан. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.